Zeul. Au croisement de cette route, au sud du boulevard, au bout de cette avenue, exactement à la moitié de ce quai, le service des douanes. Qu'avez-vous à déclarer ? 50 grammes de tabac noir, un demi-litre de vin rouge en dedans moi, et 3 tonnes de rêves en dedans ma tête. L'air sceptique, le douanier rétorque. Et c'est tout ? Non, lui dis-je. Je transporte également un énorme coffre chargé des plus beaux souvenirs de l'enfance, la couleur des plus beaux ciels azurés, le goût des plus beaux et des plus sauvages fruits mûrs, le blanc des vagues, le parfum des marées et la tristesse de ceux qui restent à quai. Longtemps, vraiment très très longtemps, le douanier me regarda par en dessous sa casquette sombre. À un moment, j'entendis le bruit sourd de 2 larmes s'écrasant par terre, le roulement des mêmes sur les pavés des frontières tristes, et le douanier de murmurer « Allez, passez ». L'exquise beauté de l'instant. Quand l'encrier se déverse frénétiquement sur la blancheur de la page, dans un torrent de mots incongrus, beaux, fantastiques, c'est la beauté de l'instant. Quand de la toile que l'on esquisse patiemment naissent le concept du rêve et 1000 projets en devenir, c'est l'instant en marche. Quand, à l'aube de l'hiver, les moufles nous sourient du fond de l'armoire et que les écharpes nous font des signes, c'est l'instant de la tendresse. Quand revient le printemps, le bleu et l'espoir, quand le merle et le rouge-gorge se recacophonisent, quand les bourgeons bourgeonnent et que les filles se rasent les aisselles, c'est l'instant du renouveau. Quand, en bord d'océan, l'iode et la robuste rondeur d'un vin d'Alentejo nous enivrent et que le vent nous amène des nouvelles du large et des songes ancestraux, c'est l'apothéose de l'instant. Quand les yeux de cette femme nous parlent, avant même que ses lèvres ne bougent, c'est l'instant de l'invitation. Quand, dans des moments de lassitude et d'espoir blessé, ce chien vient lécher notre main et chercher la caresse, c'est l'instant complice. Quand, au matin des jours paisibles, tes yeux me sourient et que tes lèvres balbutient « ça sent bon le café », c'est l'instant du bonheur. L'exil de la sardine. J'aime les gares des chemins de fer. J'aime les gares métropolitaines, les gares périphériques, les gares universelles et même les gares désaffectées. J'aime observer cette fourmilière de gens qui débarquent, qui embarquent derrière des locomotives en partance pour l'ailleurs sur les rails du désir et de la vie. J'aime l'éblouissement dans le regard des enfants à l'approche des convois. J'aime la passion et les larmes dans les yeux de ces 2 amants qui jamais ne se reverront. J'aime la mélancolie de ceux qui ne sont jamais partis et qui ne partiront jamais. Mais de toutes les gares, ce sont les gares de mon enfance qui restent à jamais ancrées dans ma mémoire. Celles à l'énorme et imposante horloge où le temps ne s'écoulait pas.
celle qui était bleue de sud, d'hortensia et d'azulejos, celle d'où un jour j'aurais aimé partir pour le Pérou, pour la Perse, pour la Cochinchine et même pour la galaxie et pour le rêve. Au loin, le vrombissement d'un navire m'éveille à mes songes. Les sardines somnolent. Cap des tourmentes. Et cette mer omniprésente qui déchire les voiles, qui émeut l'étoile, qui transborde l'étoile, qui cherche, qui sait, la bonne étoile. Cette mer qui me fait chavirer, mais dans l'esprit seulement. Cette mer d'aube et de brume. Cette mer que mes yeux embrument, cette mer d'écume, cette mer absente et tellement présente. Cette mer que seuls les poètes fous et les voyeurs d'infini peuvent comprendre. Cette mer au parfum d'enfance, de routes hasardeuses et de subtiles et rares essences. Cette mer comme le souvenir du souvenir. Cette mer comme le souvenir du futur. Cette mer qui me manque.